Ström. Niin, see oli siin korralik osa 2, mitte osa 3. Tõsime, jah. See on ka täiega. Siin on põhimõtteliselt kiire peal. Ja pidame oma reaalat, ei tea ju. Sikaanid olid teil libedalt vist. Hullud libedalt, jah. Aga no, vist, ei vist nad päris lõpupoole ka see. Pidulus olid ju okei, olnud. Ega ei olnudki, ma lõpus olid siin, lihtsalt liiga pika läks juba. Jaa, nagu vaatad, pidama saada. Siin see viimane sikaan, selles loodamist tuleb. Siin vist oli pidamist rohkem.